Wah, lihat, ada gulungan benang berwarna hijau yang menggelinding di atas kain biru. Kira-kira mau jadi apa ya? Lihat, dia punya rumah yang sangat kuat di punggungnya. Polanya kotak-kotak dan terlihat sangat kokoh. Dia punya kaki pendek dan jalannya lambat sekali. Tapi dia jago berenang di air loh. Ayo tebak teman-teman, hewan apa yang jalannya lambat, punya tempurung keras, dan suka berenang? Ayo berpikir. 1, 2, 3. Kalian sudah tahu jawabannya? Itu benar. Ini adalah penyu yang lucu. Wah, kalian jago sekali menebak. Jangan lupa klik tombol like, tulis komentar, dan subscribe ya. Sampai jumpa lagi. Dadah!